Хорздзинад чи арӕзта ирон адӕм, уыдонӕй иу уыдис Ӕлборты Барысби. Революцийы размӕ райгуырдис. Уыдис тынг ахуыргонд адӕймаг, кӕм сахуыр кодта. Киевы университеты историон-филологион факультеты. Стӕй уӕд Ирыстонмӕ ӕрбацыдис ӕмӕ кодта цӕрӕнбонты наукон куыст, публицистикон ӕхсӕнадон куыст. Фыццаг советон профессор, филологон наукӕты доктор, поэт, драматург, гуманитарон зонӕдты иттӕг хорз специалист, ӕхсӕнадон архайӕг, зынгзӕрдӕ патриот, рӕстдзинадыл тохгӕнӕг, Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл гуманитарон ӕмӕ социалон иртӕстыты институты фыццаг директор ӕмӕ йӕ кадджын профессор. Дыууын цыппӕрӕм апрелы 2026 азы Ӕлборты Барысбийы райгуырдыл ӕххӕст кӕны 140 азы. Ирыстонӕн бирӕ ахӕмтӕ ис, кӕй хонӕм рухстауджытӕ. Чи бацархайдта, цӕмӕй ирон адӕм сӕ къахдзӕфтӕ кӕной рухсмӕ, ахуырадмӕ ӕмӕ Ӕлборты Барысби схонӕн ис рухстауӕг. Йӕ царды алы бон дӕр нывонд кодта зонадӕн, ахуырадӕн, рухсадӕн, рухс тауыны хъуыддагӕн. Ӕмӕ уыдис адӕймаг мӕсыг, адӕймаг дуг, адӕймаг фӕзынд. Гуманитарий в самом широком смысле этого слова. Практически нет. Ӕлборты Барысби уыд алывӕрсыг курдиаты хицау. Фыццаджыдӕр уыд лингвист, литературӕ ӕмӕ истори иртасӕг, фольклорист, этнограф, археолог. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ ахӕм гуманитарон наукӕ нал баззад, Ӕлборты Барысби фӕд кӕм нӕ ныууагъта. Ӕлборты Барысби йы ном куы фӕзӕгъӕм, уӕд нӕ зӕрдӕ байдзаг вӕййы сӕрыстырдзинадӕй, ахӕм ахуыргонд, ахӕм рухстауӕг, ахӕм адӕймаг цы адӕммӕ уыди, зӕгъгӕ. Уыди ӕцӕг ирон лӕг. Йӕ цардфӕндаг ӕнцон нӕ уыди, фӕлӕ йӕ ныр йӕ къамтӕм гӕсгӕ зӕронд лӕг уӕвгӕйӕ, уӕддӕр уыди хъӕлдзӕг ӕмӕ йӕ куыстмӕгӕсгӕ та зӕгъӕн ис, ӕмӕ фӕллад тыхст иртасӕн куыстӕй никуы уыди. Куыстытӕ ма йын куы кӕсӕн, уӕдта чи хъиамӕт бакодта, уымӕ куы ркӕсӕн ахуради дӕр ӕма рохсади дӕр ӕма наукон ӕгъдауӕй дӕр. Хеуӕттӕ хеуӕттӕ расагъӕс кӕнджынӕн, зӕгъгӕ, ма алли гъӕунгбӕл дӕр ин ами, зӕгъгӕ, чиртдзӕвӕн памятник исӕниввӕрун гъӕуй, зӕгъгӕ, уой. Ӕлбортӕ рацыдысты Алагиры комӕй, Луарӕй. Фӕстӕдӕр сӕ мыггаг апарахат иннӕ республикӕты хсӕн дӕр. Ирыстоны сын ис стыр кад ӕмӕ хорз ном. Ӕлборты равзӕрды тыххӕй 1964 азы Барысби йӕхӕдӕг афтӕ фыста. Ӕлборты мыггаг равзӕрд Сидӕмонты ӕлдарӕй. Луары цӕргӕйӕ фӕтуджджын сты. Ирон, рагон ӕгъдаумӕ гӕсгӕ та туджджынтӕ хъуамӕ ӕфсӕрмӕй ӕмӕ тӕссӕй сыстадаиккой сӕ бынӕттӕй ӕмӕ алыгъдаиккой ӕндӕр ранмӕ. Хаттӕй-хатт-иу туджджынтӕ алыгъдысты ӕндӕр бӕстӕм, ӕндӕр адӕммӕ дӕр. Ӕлборты лӕппутӕ дӕр фӕхъуыды кодтой ӕмӕ цыппар ӕфсымӕрӕй Сехи, Тури, Дауыт ӕмӕ Кута сфӕнд кодтой сӕ мады ӕфсымӕртӕм Къуыдаргоммӕ алидзын, Надарвазы хъӕумӕ. Ном дӕр ыл сӕвӕрдтой сӕхӕдӕг. Ӕртӕйӕ та цӕгат баззадысты. Уыдонӕй дӕр иу, лӕгмар чи уыдис, уый Тути, алыгъдис кӕсӕгмӕ. Иннӕ фсымӕртӕ ӕрбахызтысты Дӕргъӕвс ӕмӕ Дӕллаг Хъӕнимӕ. Дӕллаг Хъӕнийы ӕрцардис Туджери. Кӕсӕгмӕ сӕ чи алыгъд, уый пысылмон дин райста. Фӕлӕ ма ныр дӕр йӕ цот сӕхи хонынц ӕлбортӕй. Ныртӕккӕ сты 100 хӕдзарӕй фылдӕр. Ӕлборты Андрейы фырт Барис райгуырди 1866 азы Цӕгат Ирыстоны Ольгинскӕйы мӕгуыр зӕхкусӕг бинонты хӕдзары. Ӕлборты хӕдзарвӕндаг кӕддӕр хӕххон хъӕу Хъӕнийы цардысты. Хуыздӕр цардагур ӕрлыгъдысты быдырмӕ. Фӕлӕ цалынмӕ революци фӕуӕлахиз, уӕдмӕ хастой рӕстӕгмӕ цӕрджыты ном. Барысби йӕ сабибонтӕ дӕр Ольгинскӕйы арвыста. Каст дзы фӕцис дины ахуыргӕнӕндон. Ацы хъӕуы ӕрцардысты 1904 азы революцийы агъоммӕ Байаты Чермены уынджы фӕндзайӕм хӕдзары. Бинонтӕ уыдысты бирӕ сывӕллонджын. Барысби йӕхӕдӕг ахуыр кодта Ольгинскӕйы скъолайы, дарддӕр йӕ ахуыр адаргъ кодта Дзӕуджыхъӕуы. Ольгинскӕйы хъӕуӕй рацыд бирӕ зындгонд адӕм. Стыр ахуыргӕндтӕ, аивады кусджытӕ, поэттӕ, ӕгас дунейыл хъуыстгонд спортсментӕ, паддзахадон службӕйы бӕрнон лӕгтӕ. Ӕмӕ Ӕлборты Барысби дӕр Ольгинскӕйы кӕй уыд, уымӕй йӕ цӕрджытӕ тынг сӕрыстыр сты. Ӕвӕццӕгӕн, алы ирон адӕймаджы дӕр фӕфӕнды зӕгъын Барысби мах хъӕуккаг у, зӕгъгӕ, фӕлӕ махӕн ольгинскӕйӕгтӕн нӕ бон у тынг сӕрыстырӕй зӕгъын, Барысби фыццаг ирон профессор Ольгинскӕйы рацӕугӕ кӕй у, уый. Бӕркадджын зӕххӕй хӕрзхъӕд ӕвзартӕ ссӕуы. Афтӕ рауад Барысбимӕ дӕр. 1909 азы бацыд Дзӕуджыхъӕуы нӕлгоймӕгты гимназмӕ. Йӕ къухты аттестат куы бафтыд, уӕд йӕ ных Киевы университетмӕ сарӕзта. Сси историон-филологон факультеты славянаг-уырыссаг хайады студент. Уый йын байгом кодта уӕрӕх фӕндӕгтӕ. Кӕсын райдыдта дуджы раззагдӕр наукон ӕрхъуыдыты тыххӕй. Фӕцалх зонадон куыстыл. Киевы паддзахадон университеты каст фӕцис юридикон факультет ӕмӕ филологон факультет. Ӕмӕ йод Йосы рӕстӕг йӕ дипломон куыстытӕ дыууӕ уыдысты ӕмӕ баст уыдысты Архонкӕйы цӕрӕг хъазахъы цардуагимӕ, ӕвзагимӕ, ӕгъдӕуттимӕ, стӕй уӕд уырыссаг адӕмон сфӕлдыстадимӕ. Ӕмӕ дыууӕ дипломон куысты дӕр бахъахъхъӕдта иттӕг хорз бӕрӕггӕнӕнтимӕ. Йӕ ахуыр каст куы фӕцис, уӕд кусын райдыдта Украинӕйы горӕт Каменец-Подольскы. Уым Винницӕйы училищейы райдыдта кусын уырыссаг ӕвзаг ӕмӕ литературӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Уым базонгӕ ис номдзыд историк Борис Скитскиимӕ ӕмӕ Борис Скитский бацымыдис кодта Ирыстоны историмӕ. Ирыстоны историмӕ афтӕ бацымыдис кодта, ӕмӕ Борис Скитский загъта, ӕз хъуамӕ уыцы адӕмы, ирон адӕмы фенон ӕмӕ сӕ сын сӕ цард, сӕ культурӕ, сӕ ивгъуыд иртасон ӕмӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕнон. Ӕмӕ Барысбийы фӕндӕй Скитский бирӕ азты рӕстӕг суанг йӕ царды фӕстаг бонтӕм лӕггад кодта Ирыстоны фӕсивӕдӕн, Ирыстоны зонад ӕмӕ ахуырадӕн. Лӕгӕн, дам, йӕ амонд кӕм уа, уырдӕм ӕй йӕ къах фӕхӕсдзӕн. Афтӕ рауад Ӕлборты Барысбиимӕ дӕр. Винницӕйы училищейы бирӕ нӕ афыстиат. 1911 азы Барысби йе мцӕдисонтӕ Гӕдиаты Цомахъ, Гуыриаты Гагуыдз, Дзагуырты Гуыбади, Хъарданты Михал, Ӕмбалты Соскъоимӕ бындур ӕрӕвӕрдта ирон историон-филологон ӕхсӕнадӕн. Ирон историон-филологон ӕхсӕнад та йӕ хӕсыл нымадта фыццаджыдӕр адӕмон сфӕлдыстады бынтӕ ӕмбырд кӕнын, Нарты кадджытӕ фыссын хохаг ӕмӕ быдираг хъӕуты, стӕй уӕд литературӕ уӕды рӕстӕджы литературон сфӕлдыстадон куыст чи кодта, уыдонмӕ цӕстдарын ӕмӕ йоды рӕстӕгмӕ цы фыст ӕрцыди, уыцы удварны бынтӕ хъахъхъӕнын ӕмӕ Ирыстоны цӕрджыты, Ирыстоны уазджыты суанг зонгӕ кӕнын нӕ ивгъуыдимӕ, нӕ историимӕ, нӕ дзырдаивадимӕ. Ӕмӕ уыцы ӕппӕт хъуыддӕгтӕн ссӕдзӕм азты астӕу революцийы размӕ дӕр ма революцийы фӕстӕ суанг йӕ царды фӕстаг бонтӕм дзуапп лӕвӕрдта ӕмӕ зӕрдиагдӕр зиууон чи уыди, уый уыдис Ӕлборты Андрийы фырт Барысби. Уыцы рӕстӕг куыст адарддӕр кодта Хӕххон педагогон институты, абоны Хетӕгкаты Къостайы номыл паддзахадон университеты. Уӕдӕй Барысби йӕхи снывонд кодта ахуырадон, хъомыладон ӕмӕ ӕхсӕнадон куыстӕн. Мин фарасӕдӕ фыццӕгӕм азы уыд ахуырады хайады сӕргълӕууӕг. 1923 ӕртыккӕгӕм азы Рухсады адӕмон комитеты сӕрдары хӕдивӕг. 1925 1926 азты нысангонд ӕрцыд Хӕххон педагогон институты ректорӕй. Каст лекцитӕ иумӕйаг ӕвзагзонынадӕй, архайдта ирон ӕвзаг, истори ӕмӕ культурӕ кӕм ахуыр кӕндзысты, ахӕм кафедрӕ байгом кӕныныл. Бирӕ бӕрнон куыстытӕ кодта. Зӕгъӕн, мӕнӕ абони СОГУ кенӕ университет ке хонӕн, е рӕстӕги хундтӕй педагогон институт ӕма ӕй аразӕг, бундорӕвӕргутӕй еу адтӕй Барис. Уӕдта ӕ фиццаг ректор дӕр Барис адтӕй. Ӕма гъулӕггагӕн абони е некӕми бӕрӕггонд ӕй университетти. Уогӕ ба гъӕуама уа мӕнӕ фиццаг ректор ке адтӕй, е бӕрӕггонд хенур университетти. Уой туххӕн ӕма ин гъӕуама ӕ куститӕ адӕм зононцӕ, студенттӕ зононцӕ ӕма ин аргъ кӕнонцӕ. Мӕнӕ хенур аграрон университет абони ке хонӕн, ечи рӕстӕги ба хундтӕй политехникон институт ӕма бундорӕвӕргутӕй еу адтӕй Барис. Уӕдта фенур фиццаг профессор дӕр Цӕгат Кавказы фиццаг профессор адтӕй мӕнӕ националон республикити ӕхсӕн ӕма е хумӕтӕги нӕ адтӕй. Уӕдӕ ирон историон-филологон ӕхсӕнады бындурыл 1925 азы арӕзт ӕрцыд ныры Цӕгат Ирыстоны Абайты Васойы номыл социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институт. 1925 1927 азты Барысби уыд йӕ сӕргълӕууӕг. Ам дӕр аспирантурӕйы куыст ӕрбӕстон кодта. Йӕ тыхтӕ радта кусджытӕ цӕттӕ кӕнынмӕ. Арӕх цыд экспедициты. Борис Андреевич Алборов был одним Ӕлборты Барысби уыд нӕ институты бындурывӕрджытӕй иу. Ис нӕм йӕ куыстыты егъау фонд. Фольклорӕй, ирон ӕмӕ уырыссаг литературӕйӕ, уӕдӕ ӕвзагӕй дӕр афтӕ. Уымӕн ӕмӕ йӕ куыст уыд алывӕрсыг. Иннӕ ахуыргӕндтимӕ Ирыстоны хъӕуты ӕмӕ кӕмтты ӕмбырд кодта фольклорон ӕрмӕджытӕ. Бирӕтӕ дзы сты мыхуыргонд. Нӕ ахуыргӕндтӕ сӕ ныр дӕр ма пайда кӕнынц. Зивӕг дӕр никуы кодта. Йӕ ныр дӕнцӕгӕн ӕрхӕсдзӕнӕн. Ацыди уӕртӕ Памирмӕ ӕмӕ уым йӕ гноптӕ, зӕгъгӕ, йӕ ныр адӕмыхӕттытӕй махмӕ ӕппӕты хӕстӕгдӕр чи сты, уыдоны хсӕн цалдӕр цасдӕр рӕстӕг фӕцард ӕмӕ сын се взаг ӕрмӕг ӕмбырд кодта. Ӕмӕ ныр дӕр ахуыргонд адӕм хӕлӕг кӕнынц уыцы ӕрмӕгмӕ. Ӕмӕ цалдӕр хатты фехъуыстон, рафӕрс-бафӕрс-иу кодтой, зӕгъгӕ, уый кӕми нӕ къухы куы бафтид. Дыууынӕм азты Барысби фембӕлд, йӕ цард ын хуры тынау чи барухс кодта, уыцы чызг, Дзагуырты Христинӕйыл. Царды ӕмзонд ӕмӕ ӕмзӕрдӕ фӕцыдысты 47 азы. Схъомыл кодтой дыууӕ фӕзминаг кӕстӕры. Христинӕ-иу алы хъуыддаджы дӕр ӕххуыс кодта Барысбийӕн. Цин ӕмӕ йын тыхст сахат дӕр уыдис ныфс ӕмӕ хорз ӕмбал. Ӕлборты Барысбийӕн царды бирӕ бантыст, ӕмӕ уым ӕнӕмӕнг ис Христинӕйы стыр фӕллойы хай дӕр. Йӕ фырт Зарат хуынди, уыимӕ та зонгӕ уыдтӕн. Уӕздан адӕймаг, хӕларзӕрдӕ. Ӕмӕ йӕ ныры зарӕдмӕ гӕсгӕ Барысбийы тыххӕй мӕхинымӕры загътон, ай кӕд йӕ фыды фырт у, уӕд йӕ фыд дӕр, ӕвӕццӕгӕн, раппӕлинаг лӕг, адӕмӕн равдисынмӕ чи бӕззыди, ахӕм адӕймаг уыди. 1930 азы Барысбийы ӕрцахстой. Зылынджын ӕй кодтой партийы ныхмӕ кӕй архайы, уымӕй. Арвыстой йӕ Свердловскы областмӕ. Уавӕртӕ дзы афтӕ карз уыдысты, ӕмӕ абон бирӕтӕ дис фӕкӕнынц, Барис сын куыд бафӕрӕзта ӕмӕ йӕ хъару куыд нӕ асаст, зӕгъгӕ. Йӕ зонадон куыст ахӕстоны уӕвгӕйӕ дӕр нӕ ныууагъта. Ныффыста 40 куыстӕй фылдӕр. Уыдоны хсӕн хъӕдгӕнджыты зарджытӕ, уырыссаг ӕвзаджы ӕлгъитӕн ӕмӕ рӕвдауӕн ныхӕстӕ, цӕгат уырыссаг ӕвзаджы здӕхт ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Сталины мӕлӕты фӕстӕ уадзын райдыдтой адӕмы. Барысби дӕр фӕтӕргай уыдаид, смӕст уыдаид, загътаиккой, нал цӕуын Ирыстонмӕ, цъыфтӕ мыл фӕкалдтой, ӕрцахсынмӕ кодтой ӕртӕ хатты, мӕ сӕм нал цӕуын, зӕгъгӕ. Фӕлӕ Барис, куыд стыр адӕймаг, афтӕ йӕм уыдӕттӕ нымады дӕр нӕ уыдысты, ӕмӕ та фӕстӕмӕ сыздӕхти Ирыстонмӕ, мӕ та ныххӕцыди рухсады, зонады куыстыл. Архивы цы документалон фыстытӕй къухфыстӕй, уыдон ис иу цымыдисаг гӕххӕтт. Ӕлборты Барысби уыд хъыгдардгонд паддзахадӕй ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыд дард бӕстӕм. Ис дзы, мӕнӕ уырыссагау справкӕ кӕй фӕхонынц, ахӕм гӕххӕтт, цӕмӕй уагъд ӕрцыди ахӕстонӕй. Барысбийы ссӕрибар кодтой 1946 азы, ӕмӕ уӕдӕй суанг йӕ амӕлӕтмӕ цард ӕмӕ куыста Дзӕуджыхъӕуы. Йӕ царды фӕстаг азты уыд социалон ӕмӕ гуманитарон иртӕстыты институты кусӕг. Нӕ царды хуыздӕр бонтӕ райдыдтой 46 азы, нӕ фыды нын куы ссӕрибар кодтой ӕмӕ йыл Беслӕны куы сӕмбӕлдыстӕм, уӕд. Тагъд рӕстӕджы райдыдта ногӕй кусын институты, фӕлӕ цалынмӕ ӕххӕстӕй реабилитацигонд не рцыд, уӕдмӕ ӕфхӕрд ӕййӕфта. Уыцы рӕстӕг мӕ бинойнагимӕ цардтӕн Алтайы, куыстон инженерӕй. Тагъд рӕстӕг нӕм ӕрцыд мӕ фыд мӕ нын радтой иу агъуыст кӕм ис, ахӕм фатеры. Афтӕ цардыстӕм 1956 азмӕ. Цалынмӕ йӕ ном сыгъдӕггонд не рцыд, уӕдмӕ. Уый та уыд 13 июня. Ӕлборты Барысби чи зыдта, уыдоны зӕрдӕты баззад фидар, намысджын. Ӕмӕ цы куыстыл архайы, уый кӕронмӕ чи хӕццӕ кӕны, ахӕм адӕймагӕй. Йӕ царды фӕстаг азты ныффыста бирӕ ахадгӕ иртасӕн куыстытӕ. Се хсӕн ирон фыссӕг Кочысаты Розӕйы цард ӕмӕ сфӕлдыстад, ирон поэт Къубалты Алыксандр, Михаил Лермонтов ирон адӕмы зӕрдӕтӕ ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕртӕ. Ӕмӕ ма йын дзӕвгар бантыстаид, ахст куы не рцыдаид, уӕд. Барысби йӕ фарн йемӕ нӕ ахаста. Йӕ фырт Зарат уыд техникон наукӕты кандидат. Уӕдӕ йӕ фырты фырт Барысби та ацыд йӕ фӕндагыл ӕмӕ сси ӕппӕт дунейӕн зындгонд фыссӕг. Ӕлборты Барысби у кад ӕмӕ ӕнусон номы лӕггады аккаг. Йӕ номӕн ӕнусон лӕггад хъуамӕ кӕной фӕлтӕртӕ. Принципиалон адтӕй, некӕд нецӕмӕй мӕнӕ фӕттарстӕй, мӕнӕ атӕй, зӕгъгӕ, ку нимадта. Гъеуӕд ибӕл хуӕстӕй, мӕнӕ некӕд некӕмӕ ркастӕй, ма кедӕр зӕрдӕмӕ уӕлдӕр бунати ка бадуй, уой зӕрдӕмӕ нӕ фӕццӕудзӕй, зӕгъгӕ, е уобӕл некӕд гъуди кодта, фал ӕргомӕй куд гъуди кодта, е уотӕ кӕнгӕ дӕр ӕма дзоргӕ дӕр е уотӕ кодта. Нӕ фыдӕлтӕ афтӕ загътой, адӕймаг, дам, цӕры, цӕмӕй лӕджы худ дара, лӕджы ном хӕсса ӕмӕ йӕ фӕд ныууадза, лӕджы фӕд. Мӕ йӕ уыцы ӕртӕ хъуыддаджы дӕр Барис ӕнтысынӕй сӕххӕст кодта, уымӕн ӕмӕ лӕджы худ дардта, нӕ фыдӕлтӕм цы кад уыди, уый йын кодта, стӕй уӕд лӕджы ном фӕхаста, стӕй лӕджы фӕд ныууагъта. Ӕмӕ йӕ уыцы ртӕ фарны чи сты, уыдон ӕртыкъахыг фынгау лӕудзысты алы ироны размӕ дӕр ӕмӕ йӕ разӕнгард кӕндзысты ног сгуыхтытӕм Ирыстоны фарнӕн. Йӕ ныр фӕлтӕрӕй-фӕлтӕрмӕ уыцы мыггаг, уыцы бинонтӕ Ирыстонӕн лӕггад кӕнынц. Ӕмӕ махӕн дӕр ӕмбӕлы ӕмӕ сын мах дӕр аккаг аргъ скӕнӕм. Ӕлборты мыггаг та йӕ ныр Барысбийӕ сӕрыстыр ӕсты мӕ уыдзысты йӕхицӕй ӕмӕ йӕ цотӕй ӕмӕ йӕ цоты цотӕй. Хъысмӕты фӕлварӕнты сӕрты ахуыргонд ахызт ныфсхаст ӕмӕ уӕндон къахдзӕфтӕй. Йӕ куыст зӕрдиагӕй кӕй кодта ӕмӕ йӕ кӕй уарзта, уый тыххӕй йӕ нӕ фӕтӕрсын ӕмӕ йӕ нӕ фӕцудын кодтой, ахӕстоны цы азтӕ фӕбадт, уыдон дӕр. Цӕгат Кавказы фыццаг профессортӕй иу, фыссӕг, фольклор иртасӕг, национ наукӕ, ахуырад ӕмӕ культурӕмӕ бахаста стыр ӕвӕрӕн. Йӕ фӕллӕйттӕ афтӕ ахадгӕ рауадысты, ӕмӕ ма сӕ абон дӕр пайда кӕнынц бирӕ наукон иртасджытӕ. Йӕ чингуытӕм гӕсгӕ ахуыр кӕнынц фидӕны филологтӕ. Ӕвӕццӕгӕн, уыдӕттӕй баргӕ у адӕймаджы царды мидис.